Histoire indo-armoricaine, 1854. La licorne. Portrait. Merveilleux animaux. Cerfs aux ramures d'or. Vous, dragons écaillés veillant sur un trésor. Oiseaux de vin, poissons dont la voix étouffée éclatait pour répondre à la voix d'une fée. Êtres évanouis, chers aux bardes anciens, vous viviez dans leurs vers, renaissez dans les miens. Au féerique troupeau je mêle la licorne, cette fille des mondes où sortit pour l'Arvor, l'idiome secret que nous parlons encore. Là, sur l'Himalaya, près du Gange sans borne, celle qui sur le front a pour arme une corne, errait libre, sauvage, hostile à l'éléphant. La trompe en vain bravait le glaive triomphant, car l'animal subtil, près de se mettre en guerre, aiguisait avec art son arme sur la pierre. Puis elle revenait sous le rameau béni, où le ramier paisible avait posé son nid, et fermant ses yeux clairs, se couchant sur la mousse, heureuse elle écoutait roucouler la voix douce. Belle innocence, tu charmais, celle que le méchant n'épouvanta jamais. Ta faiblesse dont est seule la noble bête, sous la main d'un enfant elle courbait la tête. La Vierge qui pleurait sous d'odieux soupçons s'écriait: chassez-moi des temples, des maisons, sous l'arbre où le ramier gémit est mon refuge. La licorne sera mon juge, coupable de son glaive elle ouvrira mon cœur. Pure, elle me suivra comme on suit une sœur. De la jeune Valie pareille fut l'histoire, vierge à la peau dorée, à la prunelle noire. Ses cheveux reluisaient blondis par les safrans, couleur que l'Inde envie à la terre des Franques, et sous ses lèvres de l'ivoire. Le roi et Valie. Or, dans Madras, vivait un roi plein de savoir, le grand poète hindou, le peint avec délice, un prince hospitalier, ami de la justice, ayant sur tous ses sens un absolu pouvoir. Esprit dénué d'artifice, sa promesse toujours ce roi l'accomplissait, les pauvres le nommaient père lorsqu'il passait. Aimé des ignorants, des lettrés, des prêtres, il soignait l'animal, il relevait la fleur. Ce sage avait mis son bonheur dans le bonheur de tous les êtres. Au Brahmana Sava, le roi disait un jour: dans la jeune Valie, j'ai placé mon amour, et, si son cœur est pur, je la veux pour épouse. L'ermite souriant dit: pour l'âme jalouse, un défaut apparaît dans le plus pur cristal. Il s'exhale un poison des parfums du santal. Un roi juste est tombé dans ses craintes amères, mais la licorne est forte et combat les chimères. Son œil clair et serein voit le bien, voit le mal. Où la licorne fait son gîte, voilà comme Valie vers le soir fut conduite. L'épreuve de la licorne. Sous un tertre dont le jasmin, d'une neige de fleurs la parfumée l'inonde, elle faisait briller des pierres de Golconde à ses doigts effilés tout roses de carmin. Au-dessus de son front, dans les feuilles nouvelles, près d'un ramier chantait un bengali. Oh, je t'aime, Valie, Valie. Pour lécher ses deux mains accouraient les gazelles, et le soleil couchant
Le radieux soleil la montrait toute d'or dans un réseau vermeil. Le brahman et le roi, couchés dans la verdure, en silence attendaient la fin de l'aventure. Sur les pics d'alentour, terrible, aigre, perçant, un long hennissement est sorti de la nuit, et la licorne, s'élançant, tombe les pieds en l'air et sur sa corne aiguë. Bientôt elle aperçoit Vali, sous les raies d'or du crépuscule. Le poil tout hérissé, d'abord elle recule, puis sous son corps tremblant ses jarrets ont faibli. Pareil au lévrier qui voit trembler la verge, rampante elle s'approche en rond. Enfin aux genoux de la Vierge, amoureuse et soumise, elle pose son front. Et le ramier, l'ami fidèle, le ramier, messager d'amour, sur la corne venant s'abattre à tire d'aile, roucoula. Dans l'air bleu disparaissait le jour. Vali, reine. Entre le roi très sage et le pieux brahman, comme Vali rentrait pur dans sa cabane, enlacé par une liane, l'animal la suivait, l'animal merveilleux, dont le cœur bien aimant voit plus clair que nos yeux. Il la suivit jusqu'à la tombe, terrible à l'éléphant et doux à la colombe.